Tuáñra nai de asé yar agottú hoiyí fán injure óiye de, dera faiyé de, beci sokto dera faiyé de, yar prai 1 mac loi 8 din, 10 din, héddur ói zaito óiye. Kyauktaw mazé ziba niki bom maijjé, military hókumotottú jet plane loi injure óiye. Hakikot Bangladecor mazé de asé Mog bagi Tuáñra nai farait fare. Kiyólla Mog, tuñí ottún hoiyé de hotá beci sóiyi. Ziín niki Bangladecor border elakar mazé de asé Bangladecor army ókkol asé, iín loi Mog bagi loi sutti asé. Tará loi hotá uggúa. Kiyólla hotá uggúa de héen goillé, Mog bagiye honó Bangladecor army híinore sutti goré bái faijjé de no. Ziín niki kemor mazé arusu gorédde manúic asé añárar bútottu. Hítara de asé Mog bagir main dalal. Toi Mog bagi zidún niki muiyese ókkol Bangladecor mazé transport goré, iín añárar koumor áta, Rohingyar áta transport híin gorába. Rohingyar hé sairottún arusu gorédde híin Bangladecor mazé 20 bosór, 10 bosór, 25 bosór, 30 bosór, héndilla neteng goijjé de manúic, refugee, furan refugee ókkol iín. Toi hítara loi fulic loi át goijjá. Hátokke 100% mazé 60% maincé foijjonto Bangladecor nationality re dóijje de asé. Foicá di bare zendilla gorí banai bare. Manúic hígine fulicore át gorí Bangladecor fulic fiyadar tolob hom. Toi hítara intún de asé kessú muiyese hére golai faille sutti gorí tiañ foicá ókkolore de asé tará bec gorí lalsi dahái. Mog bagire foijjonto ítara de asé mani ki nam buli eri Bangladec loi communicate gorí óilo rasta híba ARSO torfottú gorí di raikké de. ARSO ziba niki asé íba Rohingya Salvation Armyr hélaf de tolla buli tará opposite side or mazé thiyai baade Mog bagir hékuldi bol di Mog bagir áta de asé nizor koumore zulum gorá badde. Toi Tuáñra nai de asé añárar koumor usila loi ite ere dabai gorit fari. Hátokke ite zobordos duk faiyé de híyan clear. Toi mor torfottún discuss eddur, ottún aró molbi sábe hoiyé de híyan, añí hoi dibolla buli de asé, híyanore de asé báf filam. Cukuriya. Toi iín hottátti ki aiyé de hín de asé, onora beggún hoi faro. Mon tin hayat bor foijjonto save gorí rakí fariba. Iín clearly báfi baade. Fottí ek mikkátti investigate gorí baade, nizor hálot, nizor razuwan, muúmikká guzori giyé de hálot loi, ehón aiyé de hálot loi, ehón soli zar de hálot loi, beggílattún fura 1 bosór foijjonto investigate gorá giyé. 1 bosór foijjonto group or mazé honókkan koumor mutallek sóiyi fasala solution niyalai diya no za. E record yián onora save gorí rakíbo, zedin niki zorurot lage hédin onora beggúne incállah ar tuwai fariba. Ki añára Rohingyar koum ibá zedún niki Bangladecor mazé manúic giyé, hér bútore cótkara 10% manúic Arkanor mazé doitta hísafe híjrot wafes ói faribó de, kintu 90% manúic bangili bona baibó de baibó Borma cóhar ibá. Kemot asé de manúic ín cótkara 90% manúicore bangili bona baibó de baibó. Kemot zindigi harat mazé. Tassong ibá de asé kore fura felaibó. Aiyédde, uri aiyédde generation híine bangili, annóre bangili maiyafuain biya goribo, bangilir fuain de annóre Rohingya maiyafuain biya goribo. Endilla hálot soli zan mazé 10 lak manúic refugee óiye de hér bútottin 3 lak manúic Arkanor mazé dait fare, 7 lak manúic guarantee, guarantee bangili bona baibó, bona baibó. Kintu kiyólla bona bai fare de, añárar ekkán bad character zoriya. Ekkán bad character héngori, añárar koumor bútore surum bodoli firi fare de héndilla character híyan asé. Surum bodole mani dui kalasor mazé asé, doyong song doi jiburi doi gom zin loi kitabor mazé leká asé. Zin niki Hawaiye moyur bointo sadi. honódin bodi no faribó. Kintu añárar koumottí surung bodole de adot yían asé de hétolla. Añárar koum ibá nizor hók loi, nizor right loi, moóntin 50 bosór foijjonto sóiyi gorí honikka nizor hók loi, nizor right loi Arkanor zobinor mazé tái no faribó, yían clearly guarantee diya. Zedún mani kemot asé, hínti tin borak gorí, ek borak manúic resettlement ói zaiboi baár decót, ar ek borak manúic Bangali boni zaiboi, ar ek borak manúic governmentor pressure or zoriya óde óde e nengeda hísabe de asé Arkanor mazé liyajilla keén goríbo, baade moónti 15-20 bosór baade abar mari lora dura di dibo e koum, Rohingya koum ibáre. Híyar baade zeduggún manúic refugee hísabe baár decót netheng gorí hín ekzon foijjonto Arkanor zobinor mazé firi zai no faribó, firi zaibolla mouka híba Borma sorkare no dibo. Kiyólla no dibo de, zedún manúic baár decót neli giyé hín ekzon foijjonto Arkanot tuáñra nicán foijjonto dóri no faribá. Hín clearly saf saf goijjá investigate híba Bormar politicsot, razuanot foijjonto leká asé de ki koum añárar uore hótom goríbolla. Añárar koumor bútore zodi tinnán ziníc fa za de héen goillé, há, óito fare añárar nosib bodoli ailé añárar hók añára faiyum de, tinnán añárar character or zoriya. Ekkán character óilde zedún manúic duk faiyé, zedún Rohingya añárar de asé, añárar zulum ókkol goijjé, hé Rohingya hín beggúnottún ek abasot mazé aá foribó. Dui lombor mazé fottí ekzon Rohingyattú zan dibolla toiyar ówa foribó. Tin lombor mazé honó uggwá Rohingya Arkanor zobin baade oinno ekkán zagar mazé settle ói zaibolla dil fodai no gorá foribó. Yá Arkanor mazé 10 zonoré zodi mari lorai dile aró 50 zon oinno mikká dac gorí hijrot goríbolla sannang hísabe mani asanor sáte zindigi harabolla kucíc goré de hétolla añárar koum ibá mumikká no zaibo de. Moónti 50 bosór foijjonto onora saiyó, añárar koum ibá honódin foijjonto nizor right loi, nizor hók loi Arkanor zobinor mazé zai no faribó beggún. Kiyólla onora só. Yar 30 bosór agedi refugee boinné de Bangladecor mazé. Musuni kempot óileó Kutufalong kemp ói 30 bosór age refugee óiye de no niki? Toi intin noiya Rohingya giyé de hítarare tódde tará estebal goríbo. Tará Bangali boni baade de asé, Bangali nationality dóri baade Rohingyare zai zulum gorédde hín de asé Rohingya no niki? Mog bagir fanot fori baade Rohingyare kemotti but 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 de asé Malaysia, Indonesia di fara edon doriyar mazé mari féladde hín Rohingya gorédde no niki? Zin niki hókolla de asé, hók jomatolla hókolla lorai gorér decót mazé, groundot mazé, hítarare tódde sáñt dibo, hínore hálak goríbolla sáñt di hín Rohingya no niki? Ze koumor bútore fitina, ze koumor bútore nattafaki asé, koum híbare dóngco goríbolla very simple, very asan, beca beci asan. Koum híbare de asé dóngco gorí felibolla beci asan mouka. Hétolla añárar koum ibá zindigilla foijjonto Arkanor zobinottú nille de hín cótkara 10%, teicare 90%, teica hók loi Arkanot zai faribó de yían. Há, añárar character zodi bodoli faijjí héen goillé hók loi zai fariyum, character bodoli no fari héen goillé Arkanor nam foijjonto no dóijjo. Ar noóile só, ze Mog bagir tuáñra kafer de asé, añára Rohingya maa boinaindóre zulum gorí, rape gorí de asé, zolo zolo mari félaiye. Hé Mog bagire de asé, mani ki Rohingya torfótti sahara der héen goillé, Rohingya í mumikká zaibo de hoddúr guarantee diya. Toi hétolla Amerikayo maijjé, am toi Irane Bahrainor mazé mari diyé. Toi lorai ibá hótom óito no der de, Iranor dóilla gera. Iranottú lusfan ek dhákottú ór, ar dhákottú endilla gorí zodi lorai ibáre sola zaito mone hoilé, age lóti kiyólla agreement gorór. Ya agreement gorí baade ya mottó maramari cúru. Ya mottó Amerikaye zodi plane hokkán loi ere dum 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 mari dile, ere hore hore maijjé dahara. Amerikaye yó Iranor hore hore maijjé ere video ma dahar. Radar office ot onno onno zaga fañsán suar mazé maijjé. Toi Iranottú ekka cóbe luwa no foribó né? Irane be cúp goijjé fán lage de, kiyólla Irane agottú maijjé de tolla. Singapur jahaz ónore agottú maijjé. Hotá no mane de bóle. Hotá no mane buli ar tui direct mari di faribi na. Tottún speed boat ókkol asé, híin loi zaiyaré ítararé mana gor. Zaház zor kiyólla buli hoi. Yá maijjé lorai ar motto cúru. Ar motto cúru óile Iranoré zodi ar motto dum, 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 dum Israilor dóai dile gái, toi Iran ar no matibo. Endilla mazé don sáre Israiliyo sai dekké de yián. Iranor lorai ibá bon no óibolla Israile sai dekké. Israile ekka fot faile mottor aiyóre maribo gái. Toi Israilor fot faile mottor ítarattú pelin asé maribálla, Amerikattú pelin asé maribálla. Iranottú de Israilor mazé ere pelin, híin pelin nái to. Bana iíntun mizail ane mari faredde. Yá motto cúru fore goijjé, lorai ibá to ar motto cúru. Salam alaikum.